night so long.보시면 이렇게 많은 사람들이 무대에 지금 나와 있습니다. 네, 필립 가레 감독님을 비롯해서 많은 분들이 지금 이 자리에 나와 계시는데요. 일단 한 분 한 분 소개를 해드리겠습니다. 아, 저쪽 저희 가장 끝에 계신 유운성. 바로 옆자리에는 필립 아주리 영화 평론가이자 또 저널리스트이고 또 필립 가레 감독님에 관한 책을 최근에 2013년인가요? 네. 네, 출간하시기도 하셨습니다. 지난 시간에 사회를 맡아주셨는데요. 필립 아주리 씨입니다. 그리고 옆자리에 굉장히 아름다운 여성이 계시는데요. 네, 캐롤린 네로아스 가레. 필립 가레 감독님과 함께 시나리오 작업을 최근에 계속 해오시고 계시고요. 또 영화배우로서도 간간히 활동하시고 계시는 캐롤린 네로아스가 이 자리에 나와주셨습니다. 박수 부탁드려요. 그 가레 감독님 옆에 계시는 제라르 고항 씨는 작가이자 또 시네마통이라는 굉장히 긴 시리즈의 영화를 계속 그 힘없이 지금까지 만들어 오고 계시는데요. 굉장히 다양한 많은 그 영화적 활동을 하고 계십니다. 제라르 고항 씨를 소개합니다. 그리고 저 옆에는 제 옆에 앉아계신 피프 초드로프씨인데요. 현재 저희 동국대학교 그 영화과에서 학생들을 가르치고 계시고 실험영화 감독이시면서 또 흐부아라는 영화 일종의 그룹 뭐 라보라토 그러니까 그 영화 실험영화나 이런 독립영화 쪽에 DVD를 내시기도 하고 다양한 어떤 이런 그 아티스트 필름이나 이런 작업들을 그 연결하는 그런 매개체와 같은 역할을 하고 계시는 그런 분이십니다. 피프 조드로프 씨를 소개합니다. 자, 그리고 네, 그 가운데에는 제가 설명하지 않아도 네, 이분 때문에 오셨죠. 네, 필립 가레 감독님입니다. 네, 큰 박수 부탁드립니다. 일단 가레가 친구들 영화를 생각하다는 오늘 저희 필립 아주리 씨하고 저하고 공동으로 진행을 하려고 합니다. 저희 MMC 필름앤비디오가 그 약 2년 전에 출발을 했는데요. 그동안 이제 영화로부터 출발해서 좀 더 영화를 깊이 탐구하면서 동시에 확장시킬 수 있는 그런 프로그램을 다양한 프로그램을 계획해 왔고. 그 올해의 어떤 말미를 필립 가레 감독님의 어떤 영화적 세계를
좀 더 더 깊이 들여다볼 수 있는 그런 기회를 만들면서 말미를 장식한다 이런 뜻에서 저희한테는 MMCA 필름의 미디어 입장에서는 굉장히 큰 의미를 가진 프로그램입니다. 그래서 특히나 처음으로 전시하고 연계를 했는데요. 필립결의 찬란한 절망이라는 감독님이 이 제목을 어떻게 생각하시는지 모르겠는데 감독님 영화가 가지고 있는 어떤 바닥에 있는 깊은 곳에 있는 어떤 핵심적인 기운, 에너지는 굉장히 슬픔과 기쁨이 공존하는 그런데 그것이 굉장히 그 인간의 깊은 곳에서 우러나오는 어떤 아름다움으로 승화되는 듯한 그런 그 인상을 많이 받아서 저희가 전시 제목도 필립결의 찬란한 절망이라고 붙였고요. 어쨌든 정말 저도 놀랐습니다. 필립결의 감독님이 내한을 처음으로 해주셔서 그래서 너무 뜻깊은 자리이고요. 일단 토크는 오늘 토크는 굉장히 자연스럽게 좀 편안하게 각자 하고 싶은 얘기를 할 수 있도록 진행을 할 예정이고요. 특히 관객 여러분들이 중간중간에 궁금한 게 있으시면은 바로바로 사이사이에 질문을 해주셔도 괜찮을 것 같습니다. 좀 자유로운 그런 토크가 됐으면 하고 지난 시간에는 좀 감독님의 개별적인 작품별에 대한 궁금한 점들이 많았는데 좀 그 얘기가 다 못된 부분들이 많아서 작품 하나하나에 그 작업하실 때 여러 가지 에피소드라든가 뭐 많은 이야기들 궁금한 점들 좀 들어볼 수 있는 시간이 됐으면 좋겠고요. 또 아울러서 좀 더 그 영화란 무엇인가에 대한 것을 여기 나오신 패널분들하고 같이 그 이야기할 수 있는 그런 시간이 됐으면 합니다. 그래서 아주리 씨가 오늘 어떤 식으로 우리 좀 얘기를 시작 출발을 해볼까요? Non, non, je t'en prie, oui. Je te laisse. En France, on a la priorité aux femmes. 일단 가레 감독님, 좀 전에 영화를 보셨는데요. 신작입니다. 그 In the Shadow of Woman이라고 영문을 이렇게 그대로 소리나는 대로 우리 한글 제목 붙였는데요. 네, 여인, 여자들의 그림자 뭐 이런 뜻이 되는데 어쨌든 이 영화를 좀 전에 그 끝부분을 잠시 보시고 들어오셨어요. 그래서 일단 Q&A라고 생각을 할 수도 있을 것 같은데 신작 관련한 이야기도 시작하면 어떨까 싶어요. 네. 그래서 이 신작은 질투에 이어서 나온 이 신작이 여러 가지 그 감독님은 전혀 차이가 없다고 지난 예전 작품과 뭐 거의 비슷한 어떤 그 특별히 변화된 것이 있다라는 그분은 말씀하시지 않으신데 또 상당 부분 많은 부분들은 또 뭔가 이렇게 다른 변화가 감지된다고 얘기를 하시기도 하는데 예 저희가 거꾸로 이 신작부터 얘기해서 뭐 그 아장 처음 저희 오늘 개막 저희 프로그램의 개막작이었던 아퀴아암 혁명의 순간들을 얘기를 할 수 있는 시간이 됐으면 합니다. 일단 예 그 여자들의 그림자에 대해서 이 작품을 만드실 때에 혹시 들리시나요? 예. 어떻게 어떤 식으로 변화 사람들이 얘기하는 그 변화에 대해서 예, 말씀해 주실 수 있는 부분이 있으시다면 네. Vous me demandez à quoi j'ai pensé? J'ai pensé à gagner ma vie, à continuer à gagner ma vie de d'artiste. Parce que je tourne aussi pour avoir pour gagner de quoi vivre, parce que je suis un artiste assez modeste sur le plan matériel. Donc je suis obligé de faire des films. Et c'est un film que j'ai fait en très très vite, en 21 jours. Et ce qui est nouveau pour moi, c'est que ce film a un peu marché, en fait. Parce que ça, c'est quelque chose auquel je ne suis pas habitué, au fait que mes films commencent à trouver un public plus large. Donc en France, c'est le film de moi qui a le mieux marché. Donc ça, c'est quelque chose que
J'ai obtenu au bout de 51 ans, ça fait 51 ans que je fais des films, donc j'ai mis quand même du temps à arriver à la surface. Comment tu l'expliques, Philippe, que ce film n'a pas marché ? Ce film-là est marché plus que les autres. Ah ben, on ne sait pas pourquoi, personne ne sait. Hein. Pourquoi, après, tout le monde trouve des raisons a posteriori. Quand on, tout d'un coup il y a une audience, mais. Profonde, personne ne la connaît. Non, je pense que personne ne sait. Les producteurs disent qu'ils savent mieux que nous, je pense qu'ils ne savent pas plus que nous. Et franchement, quand un film marche ou ne marche pas, personne n'a pu prédire ou prévoir que ça se passerait comme ça. C'est l'art, il y a quelque chose qui n'est pas. On ne peut pas théoriser ou définir dans l'art, et c'est ce qui en fait quelque chose aussi de plus intéressant que le reste, c'est qu'il n'y a pas de logique. Et si on me demande y a deux sujets qui étaient les deux sujets principaux du cinéma depuis 120 ans qu'existe le cinéma, c'est le meurtre et la trahison sexuelle. Ce sont les deux sujets qui, quelque part, attirent notre attention quand on est dans une salle. Dans ma génération, dans le cinéma qui m'intéresse, on a éliminé le meurtre, je dis bien dans le cinéma qui m'intéresse, et on n'a gardé que la trahison sexuelle. Donc, c'est un film où il y a une double trahison, et je me suis servi de l'histoire de cette vie de trahison pour quelque part établir une égalité, même par la négative, entre l'homme et la femme. C'est-à-dire, c'est un film sur l'égalité de l'homme et la femme au sens moral par rapport à. Mais pourquoi celui-là a marché, je ne saurais pas dire. C'est quand même, si à ce premier film, on peut dire que j'ai une fin heureuse. D'habitude, mes fins sont plutôt des fins tragiques, mais je ne pense pas que ce soit pour ça non plus. Oui, parce que les gens qui vont le voir ne connaissent pas la fin. Oui, bah oui, c'est très logique, tu as raison. Donc je ne sais pas pourquoi. Mais si vous voulez, si on parle de ce film comme il est, je l'ai tourné il y a un an et quelques mois. Moi, ça m'intéresse encore, même si je suis déjà basculé sur un autre film, comme je disais, pour vivre et gagner ma vie, ça m'intéresse encore de réfléchir à ce film. Donc, par rapport, si quelqu'un veut me poser une question sur l'ombre des femmes, j'essaierai d'y répondre de manière Moi, j'ai une question. Sincère. Pendant 10 mois, puis. Tu as tout tourné dans mon quartier, dans le 10e. J'ai choisi mon quartier parce que quand je suis arrivé dans ce quartier, c'était un des quartiers le moins cher et quand même très au centre de Paris, très populaire. Ça a beaucoup changé récemment. Mais j'ai reconnu tous les cafés, toutes les rues. Pourquoi tu as choisi ce quartier ? Parce que c'était un quartier pas cher. C'était un film pas cher et il fallait que j'obtienne le droit de tourner dans les cafés pour des sommes raisonnables. Mais plus sérieusement, parce que dans ma méthode de travail maintenant, je disais en 21 jours, les gens qui ne font pas de film ne peuvent pas se rendre compte à quel point c'est rapide de faire un film en 21 jours. Dans l'industrie du cinéma, faire un film en 21 jours, c'est très rapide. Et donc j'ai une nouvelle méthode depuis ce film et La Jalousie, qui était tourné dans la même économie. Pour tourner un film en 21 jours, il faut tourner très groupé. Et alors donc, ma méthode, c'est de trouver une friche d'immeuble, de demander à un repéreur, à l'assistant, de me trouver un immeuble en démolition, et de demander à mon décorateur de me construire tous les décors dans cet immeuble. Et donc, comme j'ai trouvé une friche d'immeuble derrière les grands boulevards, dans l'ancien quartier, je me suis mis là et j'ai tourné dans toutes les rues autour pour en tournant groupé. Je
peut arriver à faire un film en 21 jours, parce qu'un film en 21 jours, ça veut dire il faut tourner 3 scènes et quelquefois 4 scènes par jour. Alors qu'un film, on pourrait dire un film idéal, il faudrait avoir 2 jours pour tourner une scène. Quand j'ai tourné des films où je pouvais avoir 2 jours pour une scène, quelque part, j'étais quasiment sûr de ne pas rater la scène. Mais quand on tourne 3 ou 4 scènes par jour, c'est comme si on tournait en courant, en fait. C'est comme des espèces de tournages sprint. C'est comme si c'était un sprint. Voilà. Est-ce que cette énergie d'être dans le rush, dans le spontané, dans le, pas dans la pression, mais un peu comme au tout début de ton cinéma, tu disais, on va trouver un endroit et on va faire tourner la caméra et ça va se passer comme ça rapidement. Il y a une énergie qui se crée et peut-être que le succès du film a quelque chose à voir avec cette énergie. Mais moi, quand même, je suis contre le fait du fait de dire que les difficultés économiques ou matérielles sont favorables à l'art. Je serais plutôt pour être contre cette théorie parce que c'est une théorie masochiste, je pense. Moi, je ne suis pas spécialement masochiste, pas plus que ça. Mais si le film a une certaine énergie et une certaine rapidité, il y a aussi que dans ma méthode, je tourne les scènes dans l'ordre. Je tourne le film dans l'ordre. Et ça, c'est particulier. Et aussi... ma femme qui a coécrit le scénario du film avec moi me dit les répétitions aussi, c'est une chose très particulière. Parce que dans le cinéma, on répète pas. Et moi, je répète énormément avec les acteurs. Je répète au moins peut-être une fois par semaine pendant un an avec les acteurs. C'est tous les samedis. Tous les samedis après-midi, c'est ça? Tous les samedis, voilà. Je répète. À Paris, je suis en train de répéter un autre film dans une salle de répétition. Et ça, c'est une méthode qui est pas commune au cinéma, pas plus français que mondial. En cinéma, on répète pas ou très peu. Les gens qui disent qu'ils répètent, c'est qu'ils font 3-4 répétitions. Et la plupart des gens répètent pas du tout. Et moi, je répète dans ma méthode pour une autre raison, c'est que je tourne qu'une fois les prises. Et pour qu'une prise soit juste et tienne debout dès la première fois, en tournant qu'une fois, il faut quelque part travailler différemment. Il n'y a pas eu de deuxième prise du tout ? Non, si tu me montrais les scènes, je pourrais te dire « Ah, celle-là, on a dû tourner une deuxième prise », mais sans mentir, il y a peut-être 3 scènes sur 4 ne sont tournées qu'une fois. Et pour qu'elles tiennent debout tout de suite, il faut forcément qu'elles aient été très travaillées avant. Qu'est-ce qui te fait retourner une scène? Il faut qu'il y ait une prise, je veux dire, il faut qu'il y ait eu un problème technique ou vraiment que l'acteur soit oui, arrivé. C'est qu'il y ait eu un problème plutôt d'ordre... Du son? Oui, soit un problème technique, ça peut arriver, soit si on a oublié de mettre de la pellicule dans la caméra. Mais ça existe encore, hein, ça arrive. C'est normal, mais c'est pas très grave. 시나리오 작업은 두 분 사이 어떤 식으로 진행이 되는지, 그러니까 그 어제 어떤가 그 감독님한테서 들은 얘기인데 2011년 이후에 그 유럽의 경제 위기가 가져다 준 어떤 그 뭐랄까 그 경제적 위기 때문에 그 영화 제작비라든가 이런 것도 굉장히 신경 써서 좀 더 저예산으로 만들도록 신경 많이 쓰셨다고 하시는데 예를 들면 뭐 인물 수를 줄인다든가 영화 속에 이런 얘기도 제가 들었었던 것 같은데 그런 것들이 시나리오 작업할 때에도 같이 뭐 서로 어떤 식으로 논의가 되나요? 그러니까 구성을 뭐 그냥 주고받으면서 대화를 하면서 얘기가 진행이 되는지 아니면 뭔가 그 뭐 대사를 뭔가 이렇게 나눠서 하는지 좀 구체적으로 조금 듣고 싶습니다. 시나리오 작업과서. Alors là, en fait, quand vous voyez écrit dans un générique qu'il y a 3 ou 4 scénaristes, très souvent, c'est qu'en fait, il y a eu un premier scénario qui a été réécrit par un deuxième scénariste
qui a été une troisième fois travaillé ou re-rythmé par un troisième, et ainsi de suite. Alors que là, quand il y avait deux hommes et deux femmes, donc il y avait Caroline et Arlette Langman, qui est une scénariste qui travaillait avec Maurice Pialat. Je ne sais pas si des gens de Corée savent qui est Maurice Pialat, c'est un grand metteur en scène qui est mort maintenant, et qui a fait Van Gogh, Loulou, À nos amours. C'est un très très grand metteur en scène. Donc c'est une de ses scénaristes. Et sinon, du côté des hommes, on était deux. Il y avait moi qui était au scénario, et il y avait Jean-Claude Carrière, qui est un monsieur, qui est un très vieux monsieur. Il a près de... Il doit avoir 85 ans au minimum, et qui était le scénariste qui a travaillé avec Buñuel, le plus. La dernière partie des films de Buñuel était coécrite par Jean-Claude Carrière, et qui a travaillé avec Godard pour Sauf qui peut, La vie et Passion, qui a travaillé avec Louis Malle, qui est un très grand scénariste, qui est un peu comme un professeur scénariste pour nous. Et sur ce film, donc, Arlette, Caroline et moi, on avait des réunions, tous les quatre, ou quand les quatre étaient libres, quatre, et quand il n'y en avait que trois de libres, trois, ou si deux de libres, deux. Et petit à petit, on avançait, aussi bien dans l'histoire que dans l'écriture des dialogues, que dans ce qu'on appelle la dramaturgie, c'est-à-dire l'élément particulier dramatique, les éléments en particulier dramatiques du film. Et non, c'est vraiment, on ne pourrait plus dire exactement, on a travaillé en même temps pendant... Mais après, quand on écrit chacun de notre côté, mais on fait des réunions de travail, et après on part de notre côté, et le scénario petit à petit se augmente. Et après, on repart avec le nouveau scénario, et puis on travaille chacun de nos côtés, on se réunit. Mais c'est vraiment écrit par les quatre co-scénaristes. Et après, comme je réécris quand je travaille, moi je ne travaille pas avec le scénario à la main. Il n'y a que les acteurs comme scénario pour le dialogue. Mais je réécris, comme je connais le film par cœur, je réécris le film avec ma caméra. Et donc, c'est ça qui donne une unité de style au film. C'est le fait que je ne m'applique pas à illustrer au pied de la lettre chaque scène. Parce que quand même, quand on voit le scénario, il est un peu comme un cadavre exquis, comme disaient les surréalistes. Je ne sais pas si vous savez ce que c'est qu'un cadavre exquis, mais je veux dire, il a plusieurs styles mélangés. Il a forcément, parce qu'on a tous une syntaxe et un vocabulaire différent. Mais ça, c'est pas très intéressant. Mais ce qui est intéressant, c'est le fait que ça soit moitié des hommes, moitié des femmes. C'est-à-dire, il y a quand même... c'est ça qui crée que le scénario a, on pourrait dire, est inconsciemment construit dialectiquement entre le point de vue de la femme et le point de vue de l'homme sur l'histoire d'amour, sur, je disais au début, la trahison sexuelle. Comme c'est écrit par moitié deux hommes et deux femmes, sans qu'on ait besoin de distribuer exactement les scènes, ni même les dialogues de chaque personnage, tout en travaillant comme ça dans le désordre et l'intuition, le scénario s'équilibre sur le plan de la philosophie masculine et de la philosophie féminine. Et pourquoi j'écris à plusieurs, c'est surtout pour cette raison-là. C'est surtout pour le fait d'avoir des scénarios féminins, masculins, depuis leur fondation et leur élaboration. Mais, si je peux dire une chose, pour moi, s'il y a quelque chose justement de différent dans ce film-là, même si ce n'est pas la première fois qu'il écrit avec autant de scénaristes femmes qu'hommes, c'est justement qu'il y a le point de vue qu'on s'était dit dès le départ... que enfin, le but de ce film-là, c'était ça, c'était d'arriver à mettre en parallèle et avec autant de place le point de vue, le regard masculin et le regard féminin. Le film est vraiment là-dessus. 예를 들면은 인도시아도 뭐 롱보 대 팜을 보면 그 이런 장면이 있잖아요.
offre un bouquet de fleurs et la femme dit que justement les hommes offrent du bouquet, un bouquet de fleurs quand ils trompent leur femme. Et quand j'ai vu cette scène, je me suis dit que ce n'est pas un dialogue sorti du Philippe Garrel. Peut-être c'est Caroline. Oui. C'est un mélange, n'est-ce pas? Et donc, en fait, parce que c'est beaucoup de spectateurs ont dû sentir, surtout spectatrices ont dû sentir que cela a dû sortir de la bouche d'une femme, d'une scénariste. Et puis, peut-être il y a aussi une sorte d'humour. Toutes les femmes qui ont vu cette scène, maintenant, chaque fois qu'elles recevront des fleurs, penseront, est-ce qu'ils me trompent? Alors que moi, je ne savais pas du tout. Elles n'avaient pas besoin du film pour se poser cette question. Et donc, non, mais c'est ça qui est intéressant. C'est que, quelque part, c'est un cinéma qui est en prise directe avec la vie. Vous verrez que la prochaine fois, mesdemoiselles et mesdames, quand vous recevrez un bouquet, vous serez plus inquiète que la fois que le bouquet précédent que vous avez reçu avant d'avoir vu le film. Et donc c'est intéressant, moi ça m'a intéressé la scène que m'avait proposée Caroline pour ça, c'est-à-dire évidemment. Donc j'ai pensé, si moi je ne le savais pas, et maintenant j'y pense, depuis que Caroline l'a écrit, je pense que les spectateurs et les spectatrices surtout penseront la même chose. Mais est-ce que c'est vrai? Ben, ça peut arriver. Ça peut être quelquefois vrai, quelquefois vrai. Mais de toute façon, je ne pense pas, les hommes trahissent très rarement leur femme. Non, mais c'est vrai, mais... vous avez vu que c'est vraiment le sujet d'ailleurs qui intéresse le plus au cinéma tout de suite. Finalement, ce qui intéresse dans le film tout de suite, c'est pas l'histoire du vieux résistant. Alors c'est des choses beaucoup, beaucoup plus importantes, comment il est rentré dans la résistance, des choses comme ça. C'est tout de suite donc ça c'est le cinéma. On ne sait pas pourquoi, c'est propre à la. Mais c'est lié à le cinéma sur le plan quand il est lié à la sexualité, il est intéressant parce qu'il rejoint la psychanalyse, je trouve. C'est-à-dire que c'est pas quelque chose qui est vulgaire ou quoi que ce soit. Enfin, si on le traite d'une manière noble, mais c'est pas quelque chose qui est dégradant pour gagner sa vie, je fais ça pour gagner ma vie, nos jours, que de parler de la trahison sexuelle. Parce qu'on en parle pareil dans la psychanalyse, en psychanalyse et tout. Donc si on en parle dans la science, c'est que c'est quelque chose qui est pas... C'est pas quelque chose de bas. Et bon. Garrel 감독님과 비슷한 어떤 작업, 영화는 다르지만 이렇게 굉장히 뭐 로우 버전으로 영화를 만드는 좀 큰 감독님, 뭐 한국에 있다고 하면 뭐 예를 들면 허상수 감독님도 있고 있는데. 그 영화 평론가로서 특별히 가을 감독님한테 질문하시고 싶은 그런 어떤 몇몇 부분들이 있을 것 같은데 조용히 계시니까 질문 좀 기회를 좀 드리고 싶습니다. 그 사람이 많을 때는 조용히 있는 게 좋고 이야기 듣는 게 재미있어서 있는 중이어서 크게 개의치 않으셔도 됩니다. 아마 제가 뭐 질문을 드리고 싶다 그거보다 저도 다른 분들 질문해 주신 거 들으면서 그 재미있게 듣고 있었고 다만 그냥 제가 질문 던지는 것보다 방금 저도 그 신작을 처음 봤거든요. 제가 부산영화제에서 할 때는 보진 못했고 이번에 이제 오늘 이 자리에 오기 전에 그 여러분들도 보신 In the Shadow of Uma 한글로 써놓으면 되게 이상한데 예, 그 영화를 처음 봤는데 개인적으로는 아마 대부분 그러셨을 텐데 영화 끝나고 짐 정리하고 있는데 갑자기 이제 맨 마지막에 카메라를 이제 조정하고 있는 두 그 남녀 주인공들 부부가 나오고 그 다음에 이제 카메라 뒤에서 그 서로가 굉장히 오래 서로를 쳐다보는 그 쇼트 하나가 짧게 들어가 있더라고요. 그걸 보면서 방금 전에 감독님께서 본인의 영화가
왜 이번 게 흥행을 했는지 잘 모르겠다고 말씀하셨는데 저도 그 이유는 잘 모르겠지만 다만 그 개인적으로는 이 영화를 보면서 그 본인 그러니까 제가 감독님 영화를 볼 때 되게 궁금하게 여기거나 아 이런 거에 관심이 있으신 분이구나라고 생각했던 거에 어떤 거에 하나의 답변이라고 해야 되나 아주 따뜻한 그런 걸 들은 기분이 들었었어요. 이게 뭐냐면 제가 이번에 이제 이 필립 가레 감독님 회고전에 맞춰서 글을 하나 썼었는데 그건 아직 출간은 되지 않았는데요. 거기에서 이제 몇 가지 토픽들을 얘기했었는데 주로 얘기했던 것 중에 하나가 필립 가레 감독의 영화에서 그 두 연인이 그 부부이건 혹은 연애를 같이 시작하는 사람들이건 서로가 서로를 바라보는 걸 카메라로 찍는 게 얼마나 힘든 일인지를 이렇게 계속해서 영화를 통해서 보여주는 것 같다. 그래서 서로가 서로를 오랫동안 바라보고 있는 연인들이 나오면 반드시 깨어지거나 혹은 누군가의 상대방의 눈을 바라보고 있을 때는 직접 바라보는 게 아니라 이 사람이 감독의 입장에서 배우를 보거나 화가의 입장에서 모델로서의 연인을 보거나 이렇게 항상 무언가를 매개자를 거쳐서 보는데 그리고 이제 그 특히 감독님 영화 중에 굉장히 좋아하는 영화가 하나 있는데 이번에 이제 상영은 안 되더라고요. 그 이머전시 키스라고 이제 구원의 키스라고 하는 제목의 영화가 있는데 거기에서 보면 그러니 사랑이란 서로가 서로의 눈을 바라보는 거야. 당신은 왜 날 바라보지 않는 거야. 나 대신 왜 그 여자를 또 이렇게 뭐 역할에 대신 극 중에서 이제 원래 그 연기를 하기로 했던 분이 다른 사람으로 바뀌면서 왜 이제 연인한테 따지는 거죠. 감독인 연인한테. 그런 상황들이 이제 나오곤 하는데 이 영화가 방금 새로 만들어진 영화의 마지막 쇼트에서 필립 가레 감독님 영화에서 지금 얘기했던 것 중에 몇 가지 사실은 한 사람이 카메라 뒤에 있고 카메라 앞에 선 사람을 바라보는 게 아니라 나란히 카메라 뒤에 서서 무언가 일을 하고 있고 또 일을 하기 다시 이제 시작하기 전에 무슨 이야기를 하는지는 저희는 알 수 없지만 서로가 서로 눈을 굉장히 오랫동안 바라본 다음에 일을 딱 시작하려고 하는 순간 그 쇼트가 끝이 납니다. 뭐 어떤 뭐 영화에 대한 제 어떤 의견을 덧붙이기 전에 이거를 보면서 아 적어도 여기에서만은 이렇게 카메라 뒤에서 공동의 작업을 하는 두 남녀를 보여줄 때 이들이 서로가 무슨 말을 주고받으면서 이렇게 오랫동안 눈을 바라보는 이 숏 하나를 보기 위해서 50년을 기다렸나 보다라는 생각을 제 나름대로 그냥 했었어요. 그런데 개인적으로는 지금 막 본 영화여서 말씀드린 거였고 근데 그냥 붙여진 숏이라기보다 참 감독님 영화에서 뭔가 찍을 때 되게 힘들게 여겨졌던 거. 왜 연인들은 서로가 서로를 바라보는 게 힘든가. 카메라는 그거를 보는 게 또 그걸 담아내는 게 그렇게 힘든가. 그래서 이제 이번에 전시하는 작품 중에 그 진세버그가 이제 거의 메인으로 나오는 처절한 고독 같은 걸 보면 아예 이제 누군가를 바라볼 필요가 없이 카메라 뒤에서 감독하고 그 앞에 서 있는 어떤 한 배우들 이렇게 보고 보는 자의 관계로만 이렇게 되는 경우도 있었는데 이런 영화에서는 이제 좀 다른 것 감독님께서는 뭐 예전과 달라지지 않으셨다고 하셨다고 하지만 저도 뭐 달라졌다고 생각하지 않는데 뭔가 이렇게 숨어 있거나 말하지 않았거나 보여주지 않았던 몇몇 장면들 같은 것들 그런 것들이 와닿았고 그 중에 하나가 방금 말씀드린 거였습니다. 네, 질문은 제가 이따가 갑자기 던지셔서 제가 생각이 안 나고요. 말씀을 좀 듣다가 생각이 나면 다시 드리도록 하겠습니다. J'ai une petite question. Sur la fin du film, l'acteur qui ne sourit jamais pendant tout le film, tout à la fin, est-ce que c'était dans le scénario? Non, ça c'est le jeu, c'est l'acteur qui décide ça. De pas avoir souri et de sourire qu'une fois à la fin, quand il, sur la réconciliation, c'est l'acteur qui décide ça. Parce que pour qu'un acteur joue juste, il faut le laisser libre. C'est un peu comme un chef d'orchestre avec quelqu'un qui, avec son soliste, avec son pianiste ou son violoniste,
il ne faut pas lui tenir les mains. Il faut pas... Si vous tenez les mains d'un pianiste pendant qu'il joue, vous ne profiterez pas de son talent. Il faut le laisser libre. Alors, c'est comment... la direction d'acteur et la mise en scène, c'est énormément l'observation. Et la plupart du temps, il faut se mordre la langue pour ne pas intervenir. Et dire non, ce n'est pas assez important. Je ne le dis pas ou je n'interviens pas. Et quand vraiment vous trouvez et vous êtes sûr, quelque part, que vous l'amenez à quelque chose qui est plus juste, vous pouvez intervenir. Mais la plupart du temps, la bonne direction d'acteur, il faut s'empêcher soi-même d'intervenir et réfléchir tout le temps et observer ce que fait l'acteur et le laisser libre. Il ne faut pas du tout essayer de le tenir comme une marionnette ou quelque chose. Et donc là, par exemple, pour Stanislas Mérard, qui est un acteur très particulier et très sensible et assez un peu qui joue un peu dans la peur, comme ça, toujours, j'ai essayé de... Je savais que si j'intervenais très souvent en voulant... lui demander de faire mieux, je casserai quelque chose qui est propre à sa manière de jouer. Mais d'autre part, quand on est directeur d'acteur, on ne peut pas diriger tous les acteurs de la même manière. C'est pour ça qu'il faut déjà comprendre comment ils jouent et comment ça tient debout, le fait qu'ils jouent. Et on parle selon les acteurs, on a une conduite vis-à-vis d'eux qui est complètement différente. Soit certains acteurs, il faut... c'est que, je ne sais pas, je compare tout le temps avec chef d'orchestre, mais je suppose, pareil, je ne pense pas qu'on dise les mêmes mots pour le pianiste que pour le premier violon. Et selon la personnalité, surtout du musicien, on intervient plus souvent ou moins souvent, mais en tout cas, ce n'est pas quelque chose de mathématique et de systématique. C'est en observant comment l'acteur joue, comment il fait pour que ça tienne debout. Où est-ce qu'on peut intervenir sans tout foutre par terre? Et donc, il y a même des acteurs, par exemple, qui disent « Oh, mais lui, par exemple, il dirige pas, il parle jamais. » Ça ne veut pas dire qu'il dirige pas, s'il parle jamais. Parce que dès que l'acteur arrive sur le plateau, la manière dont vous lui dites « ça va être à vous », c'est déjà de la direction de l'acteur. C'est-à-dire, c'est quelque chose d'organique. C'est comment on dispense organiquement une influence sur lui par rapport à la scène, par rapport à ce qu'on attend de lui, c'est déjà de la direction d'acteur. Et même le silence qu'on observe devant lui pendant qu'il joue, c'est de la direction d'acteur. Donc c'est pas quelque chose qui est... trivial, où on peut tout mettre sur la table et tout décider et tout décortiquer et tout. Pour bien diriger les acteurs, il faut avoir un très grand respect des acteurs et surtout avoir compris que c'est très difficile de jouer. Parce que de jouer devant une caméra, c'est quelque chose qui est très très difficile. Donc de savoir que, comme je répète beaucoup, c'est comme ça que j'apprends à les connaître et que finalement, je sais peut-être mieux, parce que j'ai répété, je les ai vus pendant un an chaque semaine, si je dois intervenir ou pas, et ce que je risque si j'interviens. Mais quand on intervient, on risque toujours que ça soit pire que ce que ça était. C'est pas forcément amélioré par le fait qu'on soit intervenu. Donc c'est très compliqué, cette histoire de direction d'acteur, qui est la profession de metteur en scène, parce que c'est ça la profession de metteur en scène, les 9 dixièmes du travail sur un plateau, c'est la direction d'acteur. Mais ça ne veut pas dire qu'on parle, forcément. Et ça, c'est la mise en scène, avec les acteurs, la direction d'acteur, c'est le cinéma. Ah, c'est une science qui est... Enfin, c'est une science, c'est pas une science, mais c'est une connaissance qui est très difficile à acquérir, qui est très difficile à transmettre à un autre metteur en scène, à un élève metteur en scène, si vous avez des élèves metteurs en scène. Pour leur apprendre à diriger des acteurs, il faut qu'il y ait des acteurs, des jeunes acteurs avec eux, et les faire diriger des acteurs pour pouvoir. C'est quelque chose qui s'observe et qui ne peut être que pratiqué. Et c'est pas quelque chose de théorique,
Et oui, c'est comme chef d'orchestre, parce que si j'imagine chef d'orchestre, je ne sais pas ce que fait un chef d'orchestre. Comment il fait pour qu'un concerto soit magnifique, 10 fois plus magnifique que le même concerto dirigé par un autre? Mais ce personnage a un caractère, il sourit jamais, ça fait partie de lui. Ouais. Ça vient plutôt des directions de qu'est-ce que c'est que ce personnage, d'où il vient, comment il est. Et après, l'acteur a décidé à la fin d'ajouter cette touche que je trouve géniale. À la fin, il change complètement. Ouais. Ou est-ce que ça vient... Non, c'est plus que quand je choisis Stanislas Mérard, parce que Stanislas, il a joué chez Chantal Akerman et il a joué chez Fontaine. Il a débuté chez une metteur en scène qui s'appelle Fontaine. Non, c'est plus quand je l'ai vu dans d'autres films et que je l'ai rencontré que j'ai pensé, ah, il peut jouer le personnage. Il est le personnage, c'est ça, être le personnage ou pas le personnage, c'est par rapport à quelque part son comportement réel dans l'existence, ça va convenir à toutes les situations psychologiques qu'il va avoir à interpréter. Mais et ça, c'est le seul endroit où il y a un vrai travail. Le casting. Non, oui, ça fait partie de la distribution des rôles, ça fait partie de la direction d'acteur. Mais le seul endroit, et ce que je crois, moi, au fond, c'est qu'un film bien joué passe toujours, et un film mal joué ne passe jamais. Quelles que soient les idées qu'il y a dans ce film, un film doit d'abord être bien joué, et on peut reprendre la comparaison avec la musique. Un concerto joué faux avec des canards partout, ça ne passe jamais. Et c'est aussi simple que ça. Et un concerto, ou même quelque chose de beaucoup moins brillant qu'un concerto, une petite chansonnette, etc., joué juste, passe toujours. Donc le fait que ça soit juste, et là on peut prendre le terme de la musique, que l'acteur joue juste, c'est essentiel. On ne peut pas fabriquer un film où des acteurs ne jouent pas juste. Comme de même, on ne peut pas diriger un orchestre où les musiciens ne jouent pas juste. C'est quelque chose qui est essentiel. Et comme c'est très compliqué, c'est là que se fait la sélection naturelle et que le public ne sait pas pourquoi. Il dit j'aimais bien ce film et au contraire, je trouve, j'aime pas trop ce film. Et si on avait vu le plateau des deux films, si on avait été sur le plateau, on aurait vu qu'il y en avait un qui était joué juste dans la pièce, dans le studio ou dans le décor naturel et l'autre où il y avait un malaise énorme, parce que les gens se jouent en faux, se créent organiquement des gènes les uns des autres, ou des angoisses, ou des malaises. Et donc, cette histoire, je dis ça pour les élèves cinéastes qui sont dans la salle, ou des gens qui ne sont même pas élèves, mais qui veulent faire du cinéma de manière autodidacte, il faut travailler la question de l'acteur et de la direction d'acteur beaucoup plus que n'importe quelle chose. Et ça, vous pouvez être en numérique avec une caméra qui fait 10 cm de hauteur ou avec une énorme caméra encore en digital, ce qu'on veut, encore en film, c'est exactement la même chose. Un film doit être joué juste. Alors donc, il y a, pour moi, le cinéma, c'est la possibilité de s'exprimer et de dire quelque chose, ce dont on parlait avant, c'est-à-dire sur la question de, par exemple, l'égalité des forces sexuelles qui animent les hommes et les femmes dans leurs relations et dans leur trahison, par exemple, parce que c'était le sujet, et sur avoir besoin ou envie de dire quelque chose, et en même temps, il faut que ça soit interprété d'une manière qui soit bien jouée. Est-ce que c'est quelque chose que ton père, Maurice, était acteur, c'est quelque chose qui t'avait transmis ce souci de l'acteur, Certainement, ça m'a servi énorme de l'avoir vu quand j'étais enfant, parce que j'allais au théâtre quand j'étais enfant, quand j'avais 8 ans, j'allais voir les pièces de théâtre qui jouaient, et j'étais le seul enfant dans la salle le soir à 10h du soir. Certainement, ça m'a aidé de le voir jouer sur scène, comme il était surtout acteur de théâtre, et tous ses amis étaient acteurs et tout. Ça m'a certainement aidé, mais il m'a jamais enseigné quoi que ce soit, mais le fait que... L'observation quotidienne Oui, que je le vois, je suis allé sur des plateaux où j'étais très jeune, tout ça. Certainement, ça a aidé quelque part à cette histoire de direction d'acteur. Mais moi, j'ai jamais eu envie de jouer. C'est un truc que j'ai jamais eu envie, et en plus, je ne suis pas un très bon acteur. Je,
je peux jouer un petit rôle, mais c'est quelque chose, ça me... Tu as été acteur, les baisers de secours, parce que j'étais obligé, parce que c'était l'histoire d'un réalisateur que devait jouer Jacques Doyon, qui est un réalisateur de mon âge à Paris, avec qui je suis ami. Et au dernier moment, il m'a avoué que ça ne l'intéressait pas non plus de jouer, et qu'il préférait penser à ses films et tout. Donc comme c'était 3 semaines avant le tournage, j'ai pensé, mon film est foutu, bon ben jouons-le, je vais le jouer moi-même. Mais c'est vraiment parce que j'ai été forcé de le faire, que je l'ai fait, mais je ne l'ai pas fait par choix, et ça m'a plutôt... ça me dérangeait de le faire. Par exemple, quand j'avais des chants contre chants, je disais, bon, on va faire le chant d'abord, sur le partenaire, puis après je disais, bon, ben, on supprime le contre-champ. C'est pas une chose que je dis ça sans tartufferie. J'aime vraiment pas jouer, c'est comme si on me faisait une piqûre quelque part. S'il faut passer devant une caméra, c'est comme si on disait, bon, approche-toi, on va te faire une piqûre. Alors, ton narcissisme scénique n'est pas... Oui, non, c'est pas... C'est très sincèrement, j'aime pas jouer. Mais donc, c'est très étrange. C'est comme, je reprends pour chef d'orchestre, chef d'orchestre, il n'est pas obligé de savoir jouer d'aucun instrument pour être un grand chef d'orchestre. Et on peut très bien imaginer un grand chef d'orchestre qui ne sait pas du tout jouer du piano et pas du tout jouer du violon. Ou 3 notes de piano, comme moi je sais jouer un petit rôle. Mais donc, je ne suis pas venu au cinéma comme... Il y a beaucoup de metteurs en scène qui sont des anciens acteurs et qui se sont, dans leur jeunesse, qui ont voulu être acteurs et qui sont devenus metteurs en scène. Et il y a aussi pas mal de metteurs en scène qui ont voulu être romanciers et ils se sont rabattus, et dans leur jeunesse ils voulaient écrire des romans et ils ont pensé que le cinéma était plus intéressant pour eux. Et il y a quelques metteurs en scène qui voulaient être peintres et qui dans leur jeunesse, ou cinéastes, et qui ont choisi finalement le cinéma. Et moi je suis dans ce cas-là, c'est-à-dire quand j'étais jeune, j'hésitais entre être peintre et cinéaste. Et par exemple, je parlais de Maurice Pialat. Maurice Pialat, c'est quelqu'un qui hésitait entre peintre et cinéaste. Aussi, on parle de Jean-Luc Godard. Jean-Luc Godard, c'est quelqu'un qui hésitait entre être romancier et cinéaste. Mais sinon, il y a quand même pas mal de metteurs en scène qui sont des acteurs qui ont obliqué vers la direction d'acteur et la mise en scène. Et donc, cette histoire de la mise en scène, c'est très compliqué. C'est comme... Je ne sais pas comment s'enseigne le métier de chef d'orchestre, mais ça ne peut se faire qu'avec un orchestre. Je ne vois pas comment on peut... C'est pareil, ça ne peut se faire qu'avec des acteurs, et ça ne peut se faire qu'à l'observation, et ça ne peut se faire qu'en atelier. Il n'y a quasiment rien à dire sur le plan théorique. Là, on pourrait dire en 3 questions ou 3 réponses, on a à peu près tout dit. Il faudrait, si on voulait continuer à évoluer dans la recherche sur le jeu d'acteur, ben il faudrait qu'on dise, bon, est-ce qu'il y a quelqu'un qui est acteur? Est-ce qu'il peut venir? On va prendre la caméra 8, on va faire un dialogue. Alors bon, on écrit 3 phrases de dialogue et on va se mettre à travailler. Mais ça ne peut être fait, ça peut pas être fait théoriquement. C'est comme la peinture, où ça ne peut être fait que pratiquement. Et précisément, quand Philippe soulignait le dernier plan de Rencontre des femmes, lorsque Stanislas Mérard t'offre ce sourire, est-ce que ce sourire, il est venu... il est venu durant les répétitions et tu as décidé de le garder, ou est-ce que c'est venu à la prise justement? C'est un sort de cadeau, de surprise, ou de travail final, de travail terminal, de tous ces longs mois de répétition, et à la prise il apparaît encore quelque chose de nouveau, d'un coup il sourit, et là tu sais que ça... Non, mais ça a fermé. À vrai dire, en répétition je m'étais même pas aperçu qu'il souriait jamais, et quand moi je suis professeur, mon deuxième métier, parce que pour vivre c'est très difficile de vivre seulement de la mise en scène, mon deuxième métier c'est d'être professeur d'art dramatique, d'être professeur d'acteur dans les conservatoires, au Conservatoire National. Et toujours dans ma classe, quand j'ai une classe de jeunes acteurs, je leur dis, par exemple, quand je dis non, ça va pas, je dis, le premier élève qui me demande plus souriant, je le renvoie tout de suite. Il sort de la classe. C'est-à-dire plus souriant, qui est la plus grande imbécilité qu'on puisse proférer sur un plateau. Plus souriant. Alors un mauvais metteur en scène dira, oui, je veux bien que tu la refasses, mais plus souriant. Ou un mauvais acteur qui ne sait pas quoi dire demandera, il faut que je fasse différent, tu préfères que je fasse plus souriant. Donc par là, on a vraiment les cancres, on pourrait dire, l'histoire de plus souriant. Donc moi, psychologiquement, je ne fais pas très attention à toutes ces histoires de est-ce que l'acteur exprime le bonheur d'exister ou au contraire
le tragique d'être en vie et de même pas savoir pourquoi on est là et pas comprendre et d'être avec la vie devant soi et tout ça. J'analyse pas psychologiquement ce qu'ils font. Je regarde si c'est juste, simplement. Juste. Alors là, c'est compliqué parce que finalement, quand on dit juste en musique, nous, on se comprend parce que la musique vient du début de la nuit des temps. Sur quelqu'un qui chante faux, on voit très bien ce qu'on veut dire. Mais sur l'histoire de jouer juste, c'est beaucoup plus compliqué au cinéma. Bien sûr, ça, on s'appuie sur l'histoire du théâtre, mais c'est quand même pas le théâtre, comme chacun sait. Il y a des choses qui sont communes au théâtre, au cinéma, mais qui c'est quand même pas comme du théâtre. C'est très compliqué de dire c'est juste ou c'est pas juste. C'est là où le métier est le plus difficile. C'est-à-dire de quand quelqu'un vient de jouer et de réfléchir et de dire est-ce que c'est juste ou c'est pas juste, et de dire je pense que c'est juste. Et d'ailleurs, on peut parler qu'au conditionnel, on n'est jamais sûr. On pense je crois que c'est juste. Et pareil, quand je suis professeur d'art dramatique, je dis je crois que c'est juste. Aux élèves qui viennent de jouer, je ne leur dis pas je sais que c'est juste, ça serait faux. Je dis je crois. Et des fois on se trompe. Des fois on se trompe, des fois on va au rush, on regarde le film, et une scène qu'on a cru juste, ah, elle est fausse. Mais par ailleurs, Philippe, on ne sait pas. Par ailleurs, Philippe, la notion de jouer juste, c'est aussi quelque chose qui a évolué dans l'histoire du cinéma. Un de tes acteurs fétiches, qui est même le parrain de ton fils Louis, c'est Jean-Pierre Léo. C'est quelqu'un que tu adores. Il joue dans ce qui, je pense, je crois avoir compris que c'est un de tes films préférés au monde, et c'est d'entre nous qui est La Maman et la Putain. Et pour beaucoup de gens qui avaient l'habitude du cinéma commercial, lorsqu'ils ont vu arriver le jeu de Jean-Pierre Léo, d'abord dans les films de François Truffaut, après dans les films de Jean-Luc Godard, enfin dans les films de Jean Eustache ou dans les tiens, ils trouvaient qu'il jouait faux. Or aujourd'hui, on est nous, avec la modernité, cette histoire à 35 ans, on est habitué au jeu de Jean-Pierre Léo, au ton particulier de Jean-Pierre Léo, et on sait qu'il jouait juste. Enfin, on sait qu'à l'oreille de Jean-Pierre Léo, il jouait juste. Donc c'est aussi quelque chose de. C'est à l'oreille, quand tu dis que tu diriges, que ça sonne juste, tu pourrais presque diriger la scène à l'oreille, avec un casque en fermant les yeux. On dit qu'il y a des metteurs en scène qui dirigeaient comme ça. Oui. Ouais. Mais enfin, de toute façon, en art, tout est. Quand même, c'est... On n'est jamais dans la certitude, parce que si on prend... Ça évolue, c'est pour ça. Voilà, si on prend par exemple, j'avais entendu dire un grand interprète, un interprète de Jean-Sébastien Bach, qui parlait de Glenn Gould, que la plupart des gens considèrent comme un des plus grands interprètes de Bach. Et lui, il trouvait, il disait, ah oui, Glenn Gould. On lui posait la question, il disait « Non, moi je trouve qu'il fait de la photocopie de Bach. » Et on comprend très bien ce qu'il voulait dire. Pour lui, c'était de la photocopie. Alors, ayant entendu Glenn Gould, on voit ce qu'il veut dire quand il dit « C'est de la photocopie de ce qu'écrivait Bach sur ses portées. » Et en même temps, bon, comprenant ça, nous, en même temps, comme la plupart, on pense « Ah oui, mais c'est magnifique quand on écoute Bach par Glenn Gould. » Donc, l'art n'est pas une science exacte, c'est pas comme la science. C'est-à-dire, ça, on tombe jamais juste au sens de quand on a additionné, on trouve jamais un chiffre rond. C'est-à-dire, il y a la plupart du temps, je disais, un peu comme je disais, on dirige au conditionnel sur la question. Ça devrait être juste, c'est vraisemblablement juste. Je crois que c'est juste. Et d'autre part, la plupart des gens admettent que ça, c'est un jeu d'acteur. Peut-être tu mesures aussi la justesse du jeu à la présence de l'acteur, à la façon dont il est dans la scène. Ah non, il y a des acteurs qui ont de la présence, d'autres pas, mais c'est pas pour ça qu'ils sont juste ou pas. Non, pas la nature, mais la présence, quand il est dans la scène, quand il est dans la prise, tu vois, s'il est vraiment présent dans la prise. Ah, être là, ça s'appelle. Ouais, être là, voilà. Ah oui, être là. Ben, ça, c'est une des données, première de l'acteur. Si c'est pas vraiment son charisme, c'est mon père qui m'a appris ça. Oui, il y a quand même des choses que m'a appris mon père. C'est-à-dire que quand on joue devant une caméra, il faut être là, déjà. C'est-à-dire qu'il ne faut pas être. On pourrait dire, et ça c'est ce que j'explique à mes élèves aussi acteurs, c'est quelquefois quand ils jouent comme ça, et que c'est un peu suspendu artificiellement, je leur dis oui, mais tu joues comme si c'était entre parenthèses.
Et en fait, c'est pas le temps que tu viens de jouer devant la caméra, c'est pas un temps qui te sera rendu avant ta mort, comme on pourrait dire les arrêts de jeu en football. Donc, par exemple, être là, ça veut dire savoir que c'est pas parce qu'on tourne et qu'on interprète un personnage que c'est un morceau de sa vie qui est entre parenthèses. C'est sa vie qui continue et qui se consume, et on continue à et alors donc ça c'est vrai, par exemple le fait d'être là, c'est un truc que mon père m'a dit. C'est aussi pour cette raison que tu préfères ne tourner qu'une seule prise dans l'idéal. Oui, c'est si on veut, c'est pour, oui, parce que je me sers du trac en fait. C'est-à-dire que je trouve que le trac, ça, quelque part, ça, parce qu'on a, c'est la première fois qu'on fait le parcours de la scène. Je trouve que la peur qu'on a correspond à la peur qu'on a dans la vie. Parce que comme on ne sait pas. Ce que sera le futur, mais même le futur de le futur très proche de notre soirée tout à l'heure ou n'importe quoi. Alors, le fait qu'on approche avec incertitude, c'est le trac. Pendant qu'on joue, la première fois on a le trac, ça correspond, ça équivaut à quelque chose qui est dans la vie où on avance sans connaissance. Et quand on coupe et qu'on dit bon ben refais là, c'est comme si on rembobinait en arrière et après l'acteur il marche dans des traces. Et déjà, ça correspond, il n'y a plus cette chose d'être avec l'inconnu et de ne pas savoir ce qui va se passer à coup sûr. Donc je me sers de ça. Alors, au début, pourquoi j'ai fait qu'une prise? J'ai fait qu'une prise parce que j'avais pas de producteur dans mes premiers films. Donc je tournais une fois pour avoir le moins de pellicules possible à acheter, comme j'avais pas de producteur. Après, donc tous mes films, c'était au départ pour un moyen économique. Et puis après, c'est devenu une méthode, parce que justement, j'ai compris que une première prise, quand on n'en fait qu'une, elle a quelque chose que n'ont pas les autres prises. Et après, donc à ce moment-là, je me suis mis à répéter. Et maintenant qu'il y a le numérique et tout, c'est redevenu une méthode économique, parce que si je ne faisais pas qu'une prise, les producteurs ne me laisseraient pas tourner en pellicule. Parce que comme la pellicule coûte de l'argent, alors que la bande numérique, je ne sais même pas si c'est une bande d'ailleurs, c'est quoi. Enfin, les chiffres, le signal numérique coûte quasiment rien. Évidemment, si je faisais comme mes collègues 8 ou 15 prises, on ne me laisserait pas tourner en pellicule. C'est parce que je tourne avec un. Par exemple, l'ombre des femmes, il y a 5 heures de pellicule développée. Il y a 5 heures. Alors que si vous prenez par exemple. La vie d'Adèle, qui est un très beau film hein, de Kechiche, il y a 600 heures de pellicule développée. Et 100 films avec la vie d'Adèle. Voilà. Personne ne laisserait, aucun producteur ne laisserait Kechiche tourner 600 heures en pellicule. Parce que ça coûterait le budget du musée pour 5 ans. Alors donc, c'est impossible. Donc, c'est redevenu une raison économique, parce que comme moi, je veux rester en pellicule, pour différentes raisons. Je vais te tenir. Hein. Donc, je suis revenu au fait qu'il était indispensable que je fasse ça en une prise. Donc, pourquoi en une prise? Oui, au départ, c'est toujours pour des raisons économiques, et puis après, petit à petit. Ça devient un style, et puis après, de temps en temps, quand il y a des changements techniques, ça peut redevenir économique, pour le coup. En t'écoutant parler du trac de l'acteur, il m'est venu une métaphore, et en fait, j'ai l'impression que je comprends enfin pourquoi ce que tu appelles ça, le trac de l'acteur, jouer avec ça, sur une seule prise, c'est que j'ai l'impression que lorsque l'acteur joue, alors qu'il a beaucoup répété avec toi, et qu'il joue enfin une seule prise, c'est comme s'il avait, mettons, comme si un garçon avait rendez-vous avec une fille pour la deuxième fois, pas pour la première fois. Ils sont déjà vus une fois, mais ils doivent la revoir la deuxième fois. Et c'est cette peur, cette sorte de peur-là. C'est pas la même nature. Du tout, oui. Quelque chose doit être rejoué, mais voilà. On ne sait pas si ça va marcher. Exactement. Oui, c'est quelque chose qui est très. Cette histoire de première prise, à l'observation aussi, c'est quelque chose qui est très particulier. Mais.
de nos jours, quand même, pour faire ça en une prise, j'ai quand même besoin de répéter. Alors que mes premiers films, quand je faisais Marie pour mémoire, je l'avais fait en 8 jours, je le faisais en une prise, et mon premier long métrage, et je répétais pas. Le Lit des Vierges, tu répétais pas non plus. Non, je répétais pas non plus. Et ça, ça s'étonnait à quoi? À l'énergie de l'époque, à la jeunesse, au côté très collectif, bouillant? Je ne sais pas. On ne peut que constater en observant que pour arriver à ne pas perdre à ce que ces films, où je suppose pour mes amis peintres, parce que j'ai plus des amis peintres dans ma vie que des amis cinéastes, pour arriver à continuer à peindre, ou continuer à tourner, et que ça ne perde pas en qualité, on pourrait dire, il faut travailler énormément. Et évidemment, quand on travaille énormément, on croit qu'on gagne en qualité. Pas du tout. En fait, on compense le fait que petit à petit, il y a quelque chose qui se perd. Et donc, finalement, à l'observation, ça ne sert qu'à compenser le fait que ça fait longtemps qu'on fait des films, etc. Et tout. Et il faut de plus en plus travailler pour faire des films qui soient qui perdent pas au fur et à mesure les uns derrière les autres. Et on peut pas faire en art, on peut pas faire mieux, ça n'existe pas. C'est-à-dire que si on regarde les grands artistes, mettons, sans vouloir s'auto en toute modestie, si on regarde les grands peintres et tout, dans leur premier tableau, il y a des choses dès le premier tableau, il y a des choses extraordinaires. Puis après, au milieu de leur vie, il y a encore des choses extraordinaires. Puis à la fin de leur vie, il y a encore des choses extraordinaires. Mais il n'y a pas, en art, il n'y a pas de progrès. Les choses naissent fortes, elles apparaissent fortes. Oui, elles sont fortes depuis l'enfance. Quand les premiers tableaux, les premiers films qui sont chargés de tout les désirs d'art, d'être artiste de l'enfance, sont déjà aussi chargés que le seront les œuvres de la dernière partie de sa vie. Et ça, c'est propre à l'art, le fait qu'il n'y ait pas de progrès. C'est ça que l'art est une chose très particulière par rapport aux autres disciplines. Oui.